Loftháðir gerlar eða loftháðar bakteríur, sem sami hluturinn, eru gerlar eða bakteríur sem þurfa súrefni til þess að lifa. Það eru líka til loftfyrtir gerlar eða loftfyrtar bakteríur sem þola ekki súrefni og geta lifað við súrefnislausar aðstæður. En loftháðir gerlar eða bakteríur verða að fá súrefni og deyja hreinlega ef þær fá ekki súrefni. Og það eru langflestar bakteríur eða gerlar sem eru loftháð.